Halo, assalamualaikum guys. Mari kita merapu. Apalagi kita mau merapukan nih. Begini, baru-baru ini 3 hari yang lalu kayak saya kira hadirlah di sana kan. Hadir dalam satu lawatan oleh beberapa orang wakil rakyat Sabah, meninjau dan memberi bantuan, menghulur sumbangan lah kepada mangsa-mangsa kebakaran di Kampung Kurnia Jaya Batu 4 Jalan Napas Tawau. Jadi saya rasa semua sudah maklum, pada tanggal 17 Maret yang lalu satu kebakaran besar telah meranapkan, dikabarkan lebih 700 buah rumah di penempatan Setinggan tersebut telah berlaku. Kebakaran yang telah menjejaskan lebih 600 ketua isi rumah dengan jumlah penduduk yang terlibat seramai lebih kurang 2.500 lebih lagi lah. Jadi ceritanya setelah seminggu ya, selepas bencana itu tragedi itu berlaku, semua mangsa telah yang sebelumnya ditempatkan di pusat pemindahan sementara ya, masa itu dipahamkan ada 3 pusat pemindahan sementara telah dibuka. Namun setelah seminggu semua mangsa telah diarahkan keluar daripada pusat pemindahan, sebab memang begitulah kan, dia punya prosedur bersifat sementara. Dan setelah lebih kurang, kalau ikut dia punya peraturan 3 hari saja kayak selepas bencana, semua orang yang mangsa itu akan diarahkan untuk keluarlah dari pusat pemindahan itu kan, untuk carilah tempat tinggal saudara mara kah, kawan-kawan kah, atau cari inisiatif sendiri lah kan. Jadi malangnya ramai di kalangan mangsa yang tidak mempunyai saudara mara dan tidak mampu, memang tidak mampulah untuk menyewa rumah ke apakah. Mereka telah mengambil inisiatif sendiri untuk kembali ke lokasi kebakaran. Mereka mendirikan kemah di sanalah, di sekitar lokasi kebakaran itulah. Yang kita tahu kebakaran itu di rumah atas air kan, jadi maksudnya di bagian bawah, yang di bagian tanah mereka dirikan kemah. Ada juga yang menggunakan surau, ada satu surau di situ, surau besar juga lah, mampu menampung beberapa keluarga, itu pun penuh sesak. Jadi keadaannya guys sangat susah ya, amat daif dan menyesakkan. Kita yang memandangnya pun rasa sedih, rasa sesak, macam susah nak digambarkan lah kesedihan yang menusuk ke dalam kalbu. Tak tahu orang lain, kalau saya melihat pun, saya pun dari keluarga susah juga ya. Bila saya tengok keadaan tu, saya teringat masa kecil saya dulu. Anda juga seterus itulah, tapi lebih kurang. Jadi memang perit guys, sedih melihat keadaan mangsa-mangsa kebakaran. Jadi guys, tidak dinafikan ya, masyarakat di Tawau nih memang masyarakat yang berjiwa murni ya. Saya melihat tidak henti-henti ya sumbangan yang dihulurkan oleh pelbagai pihak, sama ada oleh pemimpin-pemimpin tempatan, syarikat-syarikat korporat, dan orang perseorangan ya. Ada yang menghulur bantuan tidak henti-henti ya, dari segi keperluan makanan, keperluan harian, keperluan baby, kanak-kanak semua. Pakaian terpakai pun banyak ya. Dan itu apa yang saya perhatilah, memang alhamdulillah banyaklah yang bersumbangan kan. Dan keperluan makanan saya rasa bukan isu lagi bagi mereka. Apa yang saya perhatikan, mereka sangat sungguh paling
memerlukan tempat tinggal sebenarnya. Kalau tuan-tuan melihat keadaan mereka di sana baru-baru ini, saya nak gambarkan pun payah ya. Kalau kita lihat dari jauh pemandangan di sana macam pasar tamu. Ada juga lah beberapa individu syarikat apa yang telah menyumbangkan kanopi yang biasa dipakai untuk berniaga di pasar tamu tuh saya cakap macam pasar tamu sudah di sana itu. Kanopi yang warna biru yang selalu dipakai untuk berniaga bandel, berniaga pasar tani. Ya, itulah. Kalau kita tengok macam pasar tamu di situ, tapi sebenarnya itu rumah yang sungguh menyayat hati, guys. Hai. Jadi apa yang saya perkatakan di sini mungkin menyinggung beberapa pihak. Jadi saya minta maaf lah. Saya tidak berniat untuk menghasutkah ataupun mengecam, mengkritik, tidaklah. Saya cuma zahirkan persepsi saya sendiri. Melihat skenario ini mengundang untuk saya bercakap sedikit di sinilah kan, guys. Saya persoalkan kenapa? Nah, kenapa macam tiada jalan untuk membantu para mangsa ini untuk mendapatkan rumah, ataupun sekurang-kurangnya diberikan satu penempatan yang boleh dianggap kira kalau tidak selesa pun bolehlah ya untuk duduk. Kesian bah budak-budak kecil, orang tua ada yang sakit, baring terlentang di atas bukan lantai, tanah. Walaupun ada alas kain, ada papan-papan terbuang pun dalam kutipnya, berdindingkan kain-kain buruk. Sedih, guys. Jadi persoalannya begitu. Kenapa ya? Macam kerajaan tidak mampu, Pak. Macam kerajaan tidak mampu berbuat apa-apa. Ya? Kalau kita lihat ada yang wakil rakyat di sana sudah, walaupun dia bukan berjanji, dia cuma berniat lah. Saya dengar dalam ucapannya itu kan, dia berniat macam dia mau bangunkan semula di situ beberapa jambatan di situ perkampungannya sebelum terbakar tuh dia ada jambatan, jambatan 1, jambatan 2, jambatan 3. Setiap jambatan itu adalah rumah di sepanjang jambatan itu dibuat. Jadi YB yang berhormat Datuk Nizam, wakil rakyat di sana, bukan juga menjanjikan, cuma dia berhasrat lah untuk membangunkan semula jambatan di sana. Tapi ada pula dikatakan bahwa itu memandangkan itu adalah tanah kerajaan, tiada pembangunan, tidak dibenarkan lagi untuk mendirikan penempatan di situ. Kononnya lah kan. Jadi macam mana mangsa-mangsa nih, guys? Macam mana susah saya nak cakap. Kenapa ya? Ini macam lain sudah nih. Baru-baru ini berlaku bencana di tempat lain, macam bencana banjir gitu kalau tidak silap, guys. Memang bencana teruk juga ala banjir itu kan. Boleh dikatakan sebelum surut air masa itu telah diumumkan oleh kerajaan bantuan sebanyak 10.000 ringgit untuk membangunkan semula penempatan kediaman yang musnah dalam banjir, guys. Sebelum surut air masa itu. Kenapa ya yang di sini pula begini? Menurut laporan 700 rumah saja yang musnah dalam kebakaran itu. Sepatutnya lah kan jumlah sebegitu, mungkin bagi yang diorang mungkin kecil. Tapi saya melihat itu satu angka yang besar ya, 700 buah rumah. Tapi tidaklah sebesar bencana banjir yang berlaku di tempat lain kan. Tapi kenapa? Kalau kita timbang lah kan, sepatutnya sebelum puntung api padam pada malam kejadian, kalau kerajaan betul-betul prihatin terhadap rakyat, sebelum api padam malam itu sudah ada pengumuman yang lebih kurang, kalau tidak sama banyak pun lebih kurang lah ya, untuk rakyat di Kampung Kurnia Jaya Tawau. Tapi tidak, guys, sampai hari ini. Saya tak tahu kenapa. Apa isunya? Isunya masalah penempatan setinggan satu. Tapi takkan itu menjadi sebab ya untuk kita tidak membantu mangsa-mangsa nih, sedangkan mereka ini manusia.
manusia guys. Kalau kita boleh gazetkan tanah, ada baru-baru ini saya dengar dalam berita ada satu kawasan tanah di Tawau ini digazetkan untuk tanah perkuburan. Nah ini oke lah, alhamdulillah kan, untuk kepentingan masyarakat juga. Kenapa untuk yang hidup nih kita tidak boleh gadget satu perkampungan? Kalaupun dia dikatakan ada ya, kita akui memang ada di kalangan mangsa nih yang bukan warga negara. Tapi saya bukan membela bukan warga negara, saya membela mangsa-mangsa sajalah. Saya tidak ambil tahu perihal kewarganegaraan mereka. Saya cuma atas dasar perikamanusiaan saya ungkapkan pertanyaan ini di sini, ya. Kenapa kita tidak boleh gadget mana-mana kawasan untuk kita menempatkan mereka? Ya, berbanding yang penghuni kubur itu bukan warga negara sudah, malahan warga dunia pun bukan sudah. Tapi kenapa kita boleh gadget tanah untuk itu, tidak untuk yang masih hidup ini? Guys, kita sesama manusia adalah tanggung jawab kita sebenarnya. Apatah lagi kalau kita dipikirkan amanah untuk mengendalikan sebuah negara, menjadi pemimpin dalam masyarakat. Kita seharusnya memikul perkara ini sebagai satu amanah yang tidak boleh dipandang enteng, tidak boleh dibiarkan begitu saja guys. Ini menjelang Ramadan guys, berapa hari lagi Ramadan. Kesian orang-orang mangsa-mangsa kebakaran tuh. Saya mengesyorkan supaya mungkin kita perlu membuka satu semula penempatan sementara lagi lah untuk mereka. Jangan sampai ada insiden yang kita tidak mau berlaku lagi dalam kalangan mangsa-mangsa. Kesian guys, sedih ya. Sejak hari kebakaran sampai sekarang beberapa orang pemimpin negara sudah yang datang menjenguk mereka di sini. Datang hanya memberi itu, memberi beras, memberi pampers, itu saja guys. Mereka boleh sudah sebenarnya, cuma mereka harapkan penempatan saja, tempat tinggal, itu sajalah. Saya tahu apa yang saya merapukan. Maafkan saya cuma rasa sakit hati sedikit lah melihatnya. Menyesal juga saya pergi ikut melihat di sana hari itu. Macam sampai sekarang pula, macam saya pula yang terbeban memikirkan keadaan mereka di sana. Tapi memang tak tahulah. Oke guys, semoga ada sesuatu yang baik untuk mereka. InsyaAllah setiap sesuatu yang berlaku itu ada hikmah di sebaliknya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Selamat Hari Raya juga. Esok hari ini last kita PPN. Esok sudah 1 April. Nah, Hari Raya sudahlah. Hari Raya sebelum puasa. Oke guys. Sorry, magsukul.